Hello, sopite ho. Kakipah e. Hapta masa a, i sopi pau kitha jeh a, chanam khat pohnatna thu kahin seina chungchon a, mipite hon nana gel them uvin, comment kasim le, mi 1000 lah a mi khat ham bou hin bad comment, comment phalou eipen na. Tekahna kasei hin 1000 chu phapoi o comment chu. Tulai society hi ivet le, lunghan han pohnat nat lhaset set um jeng in na. Iga sei khel jeng thi jeng thei. Iga sei kha a ithusei chu viral jeng thei na. Hijongle hiche chu ken tijat nan kagel pon. Kanampi a dinga kabol thei sun tia hi, chanam khat a panla akihin na. Tuchan a tohkoh ima kanei be lou vanga. Non nang gel leu chun, sopi khat suhkhel chu ngaidam mo ham ti soh kei doh hin na. Athipa dinmun hi kisei jongle, ti sei da ham. Isei a le seiset ding um mai thei, seiphat ding um mai thei ahin na. Hijongle chu chu hilou a, kaga sei nom pen chu, hinkho khat seh seh inei a Pathen in eipeh u. Hiche pa chu eiho asopi hon lahpeh hih jong leu hen, ahinkho la ding chu, na, phu la ding chu, themmona chang hita jongle, aum nai, Pathen aum nai ti ahin na. Ipi le thu tunlhah a sei phou tin, tunlhah kasei nom hi gamsung uva khamthei ne, ju le sa a kingolsah ho chungchang ahin. Keima mudol in vang niseh ahin. Tuchung gal hung kipat na kon ahin, khamthei kiti le, number 4 le khamthei ahipon na, kuva ne, khaini ne, beri chep, ju don, business bol. Hiche jouse hung khamthei ahin na. Hiche ipi ti lamdol a pan ilah uva, isuhtang thei diu ham ti pa hi ingaito le, tijat um tah ahi kit in na. Khamthei joh khat chu man leu chun, ahung kipatna um teitei ding ahin na. Ahin goison, ahin solson um teitei ding hin, i society uva tu dinmun dia hi. Adia number 4 a kivei lele ho na, sum jong nahao thei uvin, na kampau jong thupi in, na mi panpina ho jong asang lheh jeng in, kipa um lheh jeng in na, gal ahi toh kilhon in. Kei vang kapohnat mong mong niseh a kei hi, phat ong kanei sun a hi, vah ji kahin hapta khat a hi, thum vei li vei hi bazar hi round kabol ji ahin na, New Lamka langa pat a Tuibong, Kaprang, Kangvai chan ho hi na. Tia kavah lele ji hin, kathil mudoh ho tampi aum in na. Kanom jong um, lunghan jong um, kipana jong um. I dinmun a hi, ibah jong ahi tan. Khamthei po khat jong chu aga kimat le, tun khamthei aga lut phot u hitin na, ahung kipat dan. Kei a ahipoi, idan eimat u ham. Ka mahajon te kol uvin, man uvin. Anal anal chu i society u ham. Ahile aman hon jong kol sese lou a, aga kisel doh loi. Ama nopsah, nikhat ni nopsah ding ahile kholsa lou a, athil po chu aga kila, aga kijoh son loi jong imu ahin na. Hiche bang hi phatecha ingaito le, khamthei bol hung kipat na ho hi, Meitei seh seh hitalou, Kuki jong kijao, Meitei jong kijao, Pangal jong kijao ahin na. Hiche sei sei ding anop thei pon na. Society uva chu mo bei lou ding ahitan ve chu. Akhang akhang a business bol ho chu. Ningkum gal hung kipat chun chomkhat chu thip nauvin tin hijongle tua hung kipan kit gam ahitauvin na. Kei jong nikhat le number 4 jeh a hung kiman mai thei hin aum dan chu kati na. Mi kademna jong ahipon. Ingah jeng diuva kadei jeh a kahin sei ahin na. Mi nagoi son uva, genthei chaga khat 10,000, 20,000 ho napeh uva, napoh man a. Tia nakivei lele sah uva. Jail a hung kiman, nangho kiman lou na, anom anom chu, nangho dinga, sum nei ho dinga chu. Hiche ho them them nabol sang uva chun, themkhat adang business hi bol lou chun kanop ahin na. Hichu pastor ho, evangelist hon ijat vei insunga taona hung mang jong eikipapi jongle na. Isum holna chu atheng ahilou a, la kana dehlou. Kichaina la kana ahi thotho uvin na. Gave leu chun. Amasa, sopi pau thina chungchang kahin sei a, last a dialogue anga kahin jaosah. Pastor evangelist hon, hoilang navet u ham. Ipi jeh a gamchom gamdang nadel u ham na, kol le vai gam del ngai pon. I Lamka sung uva, khamthei a, alop ho hi, Pathen thu seikhum lou chun neokhat beh, geldohna nei diu ahi ti chu kana sei ahin na. Henge, kasei khel maithei, dih sang nom maithei ahin, khamthei iti teng le. Keiho jeng jong beri kuva chep kahiuvin na. Khamthei nen kakigel in, phatlam um mama jeng in chu thusei ding hin hijongle. Atahbeh ahin na. lungset tah in khamthei a business bol ho, thil phalou ti jong ho te na, number 4, number 5, number 6 chu kai pha pon. Lungset tah in pangal ho toh na kikoi jop nau tansah uvin lang, na sumpi ho chun phem khat bol uvin lang na, meithal lakh khat na cho uvin lang, lakh ni a hin jo uvin akhoh poi na. Eiho a mama te hin meithal chu. Khamthei 10,000 a na la uva, mi khat koma 20,000 a na ga thot son u chu na na nat ahin na. Ani ho ngai mi mama, acho ho ngai mi mama Lamka sunga. Ti sang chun sum na nei na na leu lungset tah in meithal cho uvin lang tulai tah hin. Thingnoi mi ho kahi poi, CSO ho kahi poi, Inpi ho kahi poi, amaho koma hung polut uvin lang. Hiche 80,000 lakh khat na kan cho ahin. Nahon lakh khat le 50,000 nei cho son pe vo ti leu chun acho mai thei ahin na. Thil pha bol jong nei deu hi tulai dinmun toh kitoh a i vet le. Hia hi eiho society sung hi jachat chat in um uvin. Pathen lungsetnan vang tu dinmun hin koima tulha kiti le na. Amol lem, melse tah a kithat i um pouvin, hijongle cho hi kipah a pou hitin na. I sopi teu hin ichan a, sorry, i sopi teu katin, i melma teu hin ichan a pan ala uva, ichan a decision asem u ham, ichan a plan agon u ham ti pa, eihon ihe pouvin na. Akhoh le, jing hapta dung ho ahung kipan kit mai thei hin na, thilon le kana hung leng, hung um kit mai thei hin eiho gamsung uva. Kasei nom pen chu sum le pai nei hon lungset tah in khutlai, thalchoi, pummei kiti ho ha chun cho utin, kiphalam pou utin, na joh doh lou jongle na ho ati thotho in, na galkap na ging thotho. Tua hi achoi nom tenten sum neilou ho hin meithal kidei ahin na. Ken jong ka poimo ding, volunteer hon jong poimo ding ahin. Hiche chu thil chi dan hi vet vet le, eiho hi koima i panpi diu umlou hitan na. Mizo government kineppi diu ham, Indian government kineppi diu ham na. Cho phaten ngaito leu chun. Hinai sai lou hi eiho loi kidop to lou leu na. Chuteng le, jinei chungchang ne hot kipha kit le. Nikhat ni vel a chun ka kho lang uva pat, Jiribam lang a pat, hahsa tah le genthei tah in Lamka lang jon a, Modong a ka insung mi teng ahung jauvin na, ka tijat peh mama jeng in, Jiribam na gamkai a pat a hung ahin. Ahin ho nau, ahin ho pa na diu chu, Milong ho gam, Naga ho gam hi jeng jongle, ahung lhun na diu chu Lamka lang ahin na. Akah la khu, CID um le Milong ho khu gimmo ginchat thei ahipon na. Eimo goldap jeng thei chu ahin report eipe lou. Meilhei ho hung uva itha jeng thei hin hia hi. Tulai dinmun a hi jinei ding, kicheng ding ho hi lungset thei, minu mipa te hon gel them peh uvin lang. Tule be ngai behseh lou na, masang lifestyle a, cha om a kidon adu ada houlim ti ho chu ha bol pou hitin na. Akicheng ding ho chu nu le pa ten het peh u hitin na. Tin akicheng ding hon jong alou thei lou a itu ibe nu ipa hetsah diu ahin na. Chu na hetsah poupou le na nu na pa akicheng ding te le akicheng ding pa, moupa le mounu hin a insung mi hin hetsah teng chule, pastor ho dan thinga ga kou a kichensah mo ahipon na houbung sunga. Hitabang a Jiribam gamkai a pat Lamka lang na hung uva gari leu leu sum leu leu a na um dan chu. Asang asang na bei deu hin na, bara jeng a jong chong hi, tiat um tah hin gal nei hi jeh uva, i bol lou diuvin ka dei in. Chuteng le, frontline min a hi sumdong na. Mi tam mama a lhung ham, a lhung lou ham jong kihe pon na. Kei deidan vang a kisei le. Frontline na ho kidong masa ji hen lang, a poimo hin sei teng le. Amaho min a chun, donate sum don kipan ji hen lang na. A poimo dungjui tah u chun min list dungjui in sum hi kidong ji le ka dei in na. Sum dong jing ho chu ka ginmo na man ahi pon na. Ken jong kana dong in ka pedoh pen na ahivang a social media ka post ji pon kei don ho hi na. Ipi le tulai Lamka sung ga sei kit lou. Kan sei chop jeng den na thu hi. Nal ka sah lou khat. Phailen area lang, New Tuibong area lang, New Lamka area lang. Eiho le eiho, kinago tabang i um jiuvin na. Anop mo lheh jeng in jachat dang um behseh jeng in na. Akina ho chu la koi dang hilou, thal choi ho, galkap ho ngen hi kit uvin na. Ipi ti le hibang Meitei asan gal i do lai tah uva. Eiho le eiho, Z le Z, K le K na. Iti a kitoh thei lou i u ham, eiho le eiho i be hi. Kina pa nga thei lou hen na. Lungset tah in New Lamka langa i sopi ho jong gel them uvin lang ka thusei hi ase ahi pon na. Jan khang nunga meithal hin kap uva nahung eu lala teng lou na. Na hing na kom uva cheng ho dingin, ai, gimnei mama jengin kiphat lam um jin, imut ji jong um ji pon na. Iti tah le ka in bang ahung kikhen in ei kaidoh ta dem ti pa hi. Na kigel kha ji hin na. Ateng le Tuibong area langa ho jong ka demna man ahi pon na. Ju na ga kham man uva, na thal ko pa chu control thei lou a, chunglam ga kap na, ahilou le, ga kisen, osang man pa nga dom dom u tin na. Tulai hi tabang behseh khang chu ahi tapon, lungset tah in gel them uvin lang. Thal ko che ahi ve na mi jouse hi. Tulai dia Kuki chate hi, kum 15 pat chunglam hi thal ko lou um behseh lou chu. Homo thethu a namu pa jong chu. Homo thethu tilou ahin na. Pasal thena hinkho man ahitan. Kasei khel ni ngaidam uvin lang. Ating la Burma lang thu, Burma lang a i sopi ho boi thu hung ha sei dau tin na. Burma thu hi sei teng le sao tah sei ding um in na. Kuki jong kium, Zomi jong kium, Tedim Chin jong kium na, Myanmar ho kium ahin. Amaho thu hi group hon nang a, ya thethang lheh jiuvin. Eiho India mi, India chilhah mong mong, Indian Kuki mong mong ihiuvin na. Eiho thu ban hi bang a kisei chim mo, nahon Burma lang thu, akitha tho, akitha to thu ho po, amaho le amaho kitha thu po, ei le ei kitha thu po, nahin post ji teng ule. Mi lungchang hi neokhat asuna ji in na. Kithat to naute langkhat a na, amaho chu gamdang mi hitauve, ei mi jong lou. Foreign ta chu Burma chu. Burma thu hung iha sei lou diuvin kanom in, chuteng le, eimi sunga hung ichan ham khat na thuguh sel ding um in na. Seidoh ding, seidoh lou ding um ji. Hiche hung ihethem tapouvin koima chan na. Ateng le, kaga seinom pen kit khat chu, Lamka sunga hin bazar hi niseh in na, Monday to Friday, Saturday chan na kihong in, aloupi mama jeng in na, boi jong chu ihaimil leu tauve hijongle. Bazar nupi ho jong hin, nahet diu khat chu. Koi ho jeh a lungmong sel a thil najoh thei u ham na. Lungmong sel a jingkah pung 3 pung 4 a nakithou a, New Bazar a nagatou thei u ham ti pa hung hetpeh uvin nang na. Nachateu frontline a UTV, CVDF kiti ho, amaho loi jal a hi lungmong sel a tou thei nahiuvin na. Nahet diu khat kipa thu nasei thei uvin. Nahon society nasem uva, bazar nupi hon nung. Lhakhat a 1000 kahepoi, 100 kahepoi, natou khom uva, frontline a ho navil thei ahin. Tulai tah a poimo pen ivil diu chu frontline a galkap ho ahin na. Amaho hi abon uva hung doh gam taleu kon gal ikap diu. Meitei ten hin nop khu leu. Kangvai hin khel leu ithi chai jeng thei ahin na, mi tam lheh jong leu. Lamka sunga eiho jong. Meitei te phai a kikhol chah bang uva ho. Eiho ha chah kina um hitauvin na. Eimi chi ihiuvin, eimi thenglou hung itam tauvin. Chule ithu ho, thugil le gil ho ha viral chet chet jeng in na, Biren in amu chet chet jeng Korounganba vohpi in akimu a nui nui jeng ahin. Tua kaginchat toh bah le, ahung lhung ding ni thum sunga hi, Meitei te hin, Pathen u hin, alai u hin, ni thum sung gal nanei diu ahi. Koi jo hat dam kasei thei poi tia, Korounganba loi kho hetsah ahin na, alai uvin. Hiche hung hi, totna hijongle, mi amaho chu leiset Pathen hou hiuva na, hingjing Pathen hou hilou jeh uva chu. Kiven lou poimo ahin na. Satan in nang jat jat abol thei ahin, athisa akaithou thei lou bou kho ahin. Eiho ikikhet nau ahin na, Hindu, Christian, Muslim. Eiho apa chu athisa jong kaithou thei Pathen ahin na. Hia chu tahsanna neitah lunglen tah ipan u pou le. Ipi le frontline a ho jong kahin temna nom chu nom mo sa hiuvin nang na loi le gol, loi le pai tamtah nom uvin nangho galkap mong mong nahi tauvin. Gal um hih jongle neokhat nakiso kiti le na, nangaima diu hi nei ngaidam uvin nang. Video hi masang a chun boi hung kipat til a chun YouTuber khat chu ahung lutna le video kap ding naphal pouvin na. Tuhin YouTube ho ivet a le nangho Kuki tah chapa YouTuber ti ho vel jat jat aum tan na. Nahet thah nau kisan mi nahetsah pau khu. Neokhat hin ngauvin nang. Galkap nahiuvin, pachat nom mama jeng uvin YouTube lang pang lunglut dan a iphot uvin nang na. Na boring u le la lhau nang lam uvin akhoh poi. Kasei lungset tah in nahethem uvin nang. Ngaima hoi uvin nang na. YouTuber kahiuve kati na hipon kei chu. Masang lai a mi nana khap jiu hin na. Camp a visiting hung ho jong. Video kap hih vo. Viral phal lou, viral phal ahipoi kaum nau ti ho vel nasei jiuvin. Hiche khang lai chu pachat nom mama jeng uvin na lhanga lha 6 masang. Tuhin ivet na ahile uniform puma dance bol lo lo ahilou le a camp ho show bol le le tamtah um tan na. Hiche hi apha poi aphai kati na man ahipon. Ahithei lou vang bol da leu hen kadeisah in. Hichu nangho chu galkap mong mong nahi tauvin. Keiho loi chu hile keiho loi kahi tauvin na. Galkap vang nei sim nom lou diu hin. Keiho chu hile YouTuber kahi tauvin langkhat a na. Kahin temna nom pen chu lungset tah in ngaima hih uvin nang na. Ijakai hi Pathen thu thu ahin. Lungset tah in eiho kikah, kithatona hung um da tahen lang. Ama khun asei khel le, eidem uve. Igol dap diu ahi ti lungchang ana put da tauvin nang kasopite hon. Tun lha kahin thusei hi manmo deh duh jongle lungset tah in kasei doh kham kham hi. Lah thei um a le nei lahpeh uvin nang na. Kasei khel um a le nei ngaidam uvin nang ti chu avel a kahin phon kit ahin. Tahchan u tu chunga ningkum ahilou le tukum kum bul lah avel a thal kap ho training jou ho chu. Phaten kigel doh kit uvin nang, na lamkai ho duhdah talou jongle thahbet na hon pan la uvin nang na. Training chai so, training chai jouse ting kate Kuki sunga na, Kuki Zo chate lah. Zomi lang hinang Kuki lang hijongle. Training chai phot phot chu. Nampi a dinga sepai a pang kahitai ti naimil lou diu na. Ipi le tu chunga galkap jouse kaja nau salam kahin peuvin. Ngalut vetsah nan. Ka channel hi ana ve uvin lang kasei khel bang nei ngaidam uva o, kakipah e. Kuki len damsot hen, kimu teitei hen.